Ass-agi, 25 di yunyu, d amulli wis 25 n tmenɣiwt n Lwennas Meɛtub. Nekni tadukli-nneɣ, iswi-ines d asemlili n twaculin tiqbayliyin dagi di Ottawa, Gatineau. Ass-agi nessemlal-itent-id i wakken ad d-nini ala i tatut, bac ad d-nini Lwennas yedder u mazal ad yedder deg wulawen-nneɣ. Akken d-tenna Nadia, la meilleure façon de lui rendre hommage, c'est de passer le flambeau et de, ama ɣef teqbaylit, ama ɣef tlelli, i warraw-nneɣ, daɣenni, dɣa imi d-udreɣ tilelli, nettmenni-asen i imeḥbas n tikti di tmurt n Lezzayer tilelli. Ttmuqul kan lqebla, d Lkaɛba crifa, zzin-itt d tafat-ik. Tafat ɣer deg lqaɛ, ur ssemḥas ara s lkan-is di ccix-ik, ya Allah. Akbar, Allah. Akbar, Allah. Ass-agi, l'anniversaire n tmenɣiwt n Meɛtub Lwennas, ur nezmir ara ad neqqim ur t-id-nesmektay ara. Xas akka ur yekkis ara seg wul-nneɣ, kul ass nettxemmim ar ɣur-s, nsell i tuɣac-is. Tuɣac-is, c'est des leçons, nhedder kul ass i warraw-nneɣ, tuɣac-is ad ɣ-tesseḥfaḍ kullec, ulac acu ur d-yenni ara. Lkumba-is ad iqqim i lebda seg wulawen-nneɣ, jamais ad ikkes. Xerṣum ass-agi ad t-id-nesmekti. Lukan d lebɣi akka, mačči d leɣna kan ara nɣenni, d ṣṣeḥ, ilaq ad nkemmel lkumba-is, xas akka ur yeshil ara lḥal. Ad fkeɣ tiɣri akk i Leqbayel, ur tettun ara, ad sḥefḍen acu d-yenna i warraw-nsen, xaṭer d agerruj ur nkeffu ara. Tamezwarut ad bduɣ ɣef Meɛtub, ɣef acennay, ɣef tuɣac-is. Nekk s iman-iw ḥemmleɣ tuɣac n Meɛtub Lwennas akken ten-ḥemmlen aṭas n Leqbayel. Fiḥel ma nniɣ-d belli d acennay ameqqran, ɛla xaṭer aṭas i t-id-yennan uqbel-inu, fiḥel ma mulseɣ-t-id. Ayen fi nehder seg llinna, bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekkni, nous portons en nous, semḥ-iyi ad hedreɣ ciṭuḥ s trumit, nous portons en nous les strates de toutes les civilisations i iɛeddan ɣef tmurt-nneɣ. Am akken-nni daɣen nehder, zemreɣ ad d-iniɣ, même l'islam n tmurt-nneɣ, il est venu se greffer sur un substrat païen, chrétien, juif. D ayen i d-nettaf akkagi tura ɣur-neɣ. La comparaison d'ailleurs i txedmeḍ keččini, Meɛtub yakk d Lmasiḥ, elle est très très parlante parce que nekkini icebba-yi-d Rebbi belli am akken-nni Meɛtub-agi neḥḍer deg-s. C'est-à-dire ur nḥureb ara fell-as aṭas. Lukan meḥsub nḥureb fell-as aṭas, balak ur d-ḍerru ara akkagi yid-s. Nekk s timmad-iw, lukan ttafeɣ Meɛtub ad yili mazal-it tura, ad aɣ-d-yawi kter n wayen i d aɣ-d-yeǧǧa. Kter, akken i s-d-nniɣ i Muḥend abrid-nni iɛeddan, netta icebba-yi-d Rebbi, c'est quelqu'un qui, il est doué, il est vraiment doué, que ce soit au niveau n tuɣac neɣ au niveau musical. Ur steqsaɣ, nniɣ-as, yessen xir-inu Meɛtub, nniɣ-as ma yella yesɛa tuɣac i s-d-xedmen wiyaḍ, yenna-k non, tuɣac-is, lmuziga, kulci ines. Je pense que tout le monde peut vérifier ça. Sani d-nessaweḍ akkagi tura, Tura, Meɛṭub yuɣal c'est un mythe. Yuɣal c'est un mythe. Même igad ur neddir ara mi yella netta tura, atan ils sont en train de commémorer, de le commémorer netta. Pas uniquement le décès-ines, mais tuɣac-ines, yakk d wayen i merra d-yeǧǧa di tuɣac-ines. Akken ttwaliɣ, akkagi ara tkemmel, parce que han, akka i la tleḥḥu. Ihi aql-aɣ nemlal-d ass-agi i wakken ad d-nesmekti ass n tmenɣiwt n Meɛtub Lwennas. Nebɣa ad t-id-nesmekti amek yal ass yella deg wul-nneɣ, jamais ad t-nettu, xaṭer mačči d ayen, mačči d kra i yexdem, mačči d kra i inaḍeḥ, yefka tarwiḥt-is, yefka yakk ddunit-is i tlelli, yenǧer abrid. Nebɣa ad d-nas i wakken di tejmilt-agi ussidaɣ-nni, awufan ad nkemmel deg ubrid-agi i d-yenǧer, awufan ad neddu d ubrid-is i tlelli. Daɣen i nebɣa ilmeẓyen-agi imecṭaḥ irkelli ad d-ittnekkaren i wakken ad issinen d anwa-t Meɛtub Lwennas, i wakken ad ddun irkelli di tmusni-ines, i wakken ad ẓren, ad issinen akka kra. Tura aql-aɣ mačči kan d ccna, ad d-necnu tizlatin-is, d tagi i d tajmilt-nneɣ, yerna i wakken ad neẓẓu le souvenir-ines deg wulawen-nneɣ irkelli, akken ur itekkes ara. Ad nkemmel d ubrid-is. Tilelli i yal yiwen, tilelli i yimeḥbas irkelli. Ass-ayi nusa-d kan ɣer dayi, akken i s-nnas, s la communauté n Ottawa-Gatineau dayi Leqbayel, ilmend usmekti 25 iseggasen n Meɛtub Lwennas. Donc nefreḥ aṭas, aṭas, yusa-d ass-a aṭas lɣaci dayi. Yeɛni c'est très convivial akken i s-qqaren, en même temps ur d-iwi ara nettu, ilaq chaque aseggas ad d-nesmekti, ilaq ad nexdem ayen i d-iwi ad t-nexdem, ilaq ad, abrid akken i s-qqaren, abrid i inejren, ilaq ad t-nkemmel. U nefreḥ aṭas, aṭas s wayen i, s widak i d-yusan i merra dayina, s-nini tanemmirt. U voilà, l'occasion, à chaque fois, chaque, tella l'occasion, ad s-nɛawed, nekni on est là pour ça aussi. Nekkini awal-iw ɣef Meɛtub ad d-iniɣ, yeffeɣ-d ṣṣut seg idurar n tekwalt tuddar, yemmut Meɛtub Lwennas. Argaz i d-yeǧǧa Ǧerǧer, s rṣaṣ yettwaɣḍar, ddula tekwa fell-as. Nɛuhed-ik ar d ad d-nerr ttar, wur neddi negzem tara-s. Aḥeqq abrid n Bni Dwala, ccama tella, dinni qaṭren idammen-ik. Leqbayel ttrun s tazzla, lmut mi tegla, tecleqf-ik i taddart-ik. Tecniḍ ɣef umur-ik yexla, s yis-k i nella, nekkni i lkul d arraw-ik. Qublen-k warraw n tlafsa, mudden-ak lɛessa, rnan-aɣ-id ɣer wul-ik. Tazmert ɣur-tt i tensa, tesɛiḍ lemwansa, a lfeṭṭa yezwaren i lsas. Isem-nneɣ yebru yif-is ma di lberr neɣ di lxali. Ameḥbus ma d-yaf lḥeqq-is, neɣ akka yettraǧu Rebbi. Yeẓra tarwiḥt-is ma tsemlil seg tezmura ula d irkelli. Leqbayel n sserbis, muddeɣ-asen ddif-is, ad yessenger wakali. Leqbayel n tarwiḥt-is ma tsemlil seg tezmura. useggas, tasebtit tileggaɣt tagi d tiwizi n yirrazen n tsekla. Arraz ungalen n Racid Ɛlic. N tullisin n Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. Ndin ferḥeɣ mi d-nejmeɛ akka, belli tesmektam-d ayen iɛeddan akk. Cfiɣ di lmut-is. Lmut-is neḥzen akk, lani lḥan akk medden ɣef uḍar. S uẓeṭṭa-ines nelḥa ɣef uḍar mi yemmut. I wayen akk ara d-nini ɣef Lwennas, drus. Lwennas d tigejdit, talemmast tameqqrant deg icennayen i ixemmen akk ɣef teqbaylit. Am netta, akk am imezwura, am Dda Sliman, am wiyaḍ akk akken llan. Nesḥassef asmi yemmut, nru, zemreɣ ad k-d-iniɣ ur ruɣ ara ɣef baba ayen i ruɣ ɣef Lwennas. Ass-agi, atah, a wen-ibarek akk bab igenwan, imi tewweḍ teswiɛt, tusam-d ar tmurt i t-id-taddarem, yeɛni ulac win ara ken-iḥebsen. Nekkni ɣas nebɣa ad nexdem lḥaǧa ur nezmir ara. Ass-agi d aḥulfu, Meɛṭub ad t-irḥem Ṛebbi, ferḥeɣ imi d-usiɣ ar lliɣ gar-awen, smektamt-id, a wen-ibarek Ṛebbi. Asmi yemmut Lwennas ad t-irḥem Ṛebbi, nelḥa ɣef uḍar si Teqrart, armi d Tawrirt Musa ɣef uḍar, iṭij fell-aɣ, imeṭṭawen, yerna ur t-nwala ara. Ur nufi ara amek ara t-nwali. Ass-agi neqqim-d akken ad s-nerr tajmilt, ruḥ ad d-iniɣ i wergaz. Ur d-nusi ara ad nerr tajmilt i wergaz, yella d argaz. Ass-a nusa-d ad nerr tajmilt i uzamul. Iḍal i trugza Meɛṭub. Meɛṭub, am akken i neqqar, d aḥeddad n wawal. D amawal s yiman-is, win yessinen ara taqbaylit ad iseɣ di tuɣac-is, ad d-ilmed mačči d kra. Ad tɣileḍ yejmeɛ-itent-id irkelli, ma d-icennu, yettmeslay taqbaylit-nni, neṭṭammaɛ ass-agi yal yiwen ad tt-yettmeslay. Ihi llan yergazen qqimen d irgazen, llan yergazen ḍallen, uɣalen d izumal, asmi-s d izumal. Ass-agi ihi nusa-d, nniɣ-ak, ad nerr tajmilt i Meɛṭub. Cfiɣ, yeɛni, Meɛṭub ssneɣ-t, mačči d ameddakel-iw neɣ acu, ad d-ḥkuɣ kan bac ad teẓrem d acu-t Meɛṭub-agi si lǧiha neɣ si tama n tasa. Qqimeɣ di Tizi Uzzu, ad ttṛaǧuɣ ṭumubil di l'université Wad Ɛisi, di tasdawit n Wad Ɛisi, ad d-aliɣ ɣer Tizi Uzzu. Ihi, ad ṭṭfeɣ afus-iw, xeddmeɣ akka, atan iḥbes-iyi-d wergaz, am ass-a, ddiɣ-d d wergaz-nni, nuli-d si tama-nni n Mduḥa, netta yesɣad i tuɣac, ur d-yenni awal, ur s-nniɣ awal. Nekkini ufiɣ-d lɛebd lɛali, yewwi-yi-d, i d-isiweḍ ar Tizi Uzzu, netta daɣen iḥbes-d ad yawi anelmad yettraǧun ad yaweḍ ar Tizi Uzzu. Mi d-iḥḍer ad rseɣ, zziɣ-d ar ɣur-s, nniɣ-as: "Tanemmirt a gma." Ɣlint-d wallen-iw deg wallen-is, ziɣ mana d Meɛṭub s yiman-is. Rseɣ. Mbeɛd ad ttxemmimeɣ, s-qqareɣ: "Aki d argaz, aki d argaz." La ttnefxa, la semɣer. Yezmer, yeɛni, ad d-yebdu aṭas i yeẓran, teẓram amek, ma yili yiwen yettwassen, ma yella terriḍ iman-ik ur teɛqileḍ ara, yili lukan ad k-d-iḍegger yiwet bac ad k-yini: "Muqel kan tura keččini, anwa akka k-id-yewwin?" Yesɣad i tuɣac-nni i iḥemmel, wehmeɣ kan deg-s. Yerna wagi bac kan, yeɛni d tamacahut tamecṭuḥt, yeɛni ma yenna ara aṭas, lameɛna teskan-d acu n wergaz i yella. Iwha, yeɛni yeqqar-it-id ula netta deg imeslayen-is, netta yeẓra, yewwi lewhi ar lebɣi-s, netta s yiman-is yumin ara s lmut, yeqqar-it-id, d acu d lmut? Nekkini ad mmteɣ axir. Ad naḍleɣ ad mmteɣ, wala i yi-d-teṭṭef lmut, i yi-d-tḥaz lmut deg wusu, i d-iqqar. Ihi ass-agi, nusa-d ad nerr tajmilt i uzamul, d azamul yemmuten ara, azamul ur yettmettat ara. Tafekka-s ulac-itt, tiktiwin-ines, tidmi-ines, attan deg wulawen. Meɛṭub melmi ara yemmet ay aytma, ar asmi ara mmten akk Leqbayel. Xas akka mmuten akk Leqbayel, yerna ad ilin wid ad d-ismektayen Leqbayel, bac akken Leqbayel ur ttmettaten ara. Kkiɣ-d syagi, abrid n Micli, kkiɣ-d syagi, abrid n Micli. Ay sseqsaten, yenfa leflani, heddren medden, yenfa leflani. Abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. Ay arrac ma ad nɣiwel, ilzem ad neddu tura. D acu d tamuɣli-inek ɣef Meɛṭub, a Mass? Je vois belli que c'est un chanteur qui représente, qui a chanté la chanson kabyle. Il l'a chanté aussi d'une manière non seulement kabyle, mais politique. C'était quelqu'un qui aimait aussi bien la région que lluɣa-nni neɣ irkelli akken ma nella. Et c'était un chantre, un chantre pour les Kabyles. C'était un exemple à tout point de vue. Comment tu expliques tura, 25 ans après sa mort, mazal ttaddren lɣaci? Mazal, mačči comment que j'explique. Parce qu'il a laissé une histoire. Et puis, iɣaḍ-aneɣ lḥal irkelli, moi, je suis loin de là où il habite, hein. Le jour de son décès, je suis venu jusque dans sa maison. Voilà. Hein, je suis de la wilaya de Béjaïa, Souk Letnin. Le jour de sa mort, moi-même et ma femme, on était dans sa maison. On s'est déplacé le jour, la nuit même, la nuit même. Hein, la nuit même. Et nous avons assisté à son enterrement. Ah oui, Meɛtub Lwennas, c'est quelqu'un ixedmen aṭas ɣef la culture berbère, yefka ṛṛuḥ-is ɛla ǧal la culture berbère. Pour moi, Meɛtub Lwennas, d'abord tamurt-iw, nekkini. Et puis, zemreɣ ad d-iniɣ d gma ameqqran. C'est quelqu'un, c'est un exemple pour la Kabylie, que c'est normal que 25 ans après, mazal-it nettadaf. D'autres générations vont suivre aussi parce que c'est quelqu'un isebblen ṛṛuḥ-is pour sa culture, il n'y a pas plus noble que ça. Voilà. Ad d-iniɣ, Meɛtub Lwennas d ṛṛuḥ n Leqbayel. Mačči d lmut i yemmut, ɣur-neɣ am akken iɣab. Mazal ṣṣut-is ay yettbeɛziq, u mazal ad yebbeɛzeq ṣṣut-is. Kra, acimi i t-nḥemmel, acimi yella d ṛṛuḥ-nneɣ, axaṭer kra f acu i yecna, d ayen ara yeḍrun tura, d ayen yeḍran mi yella, u d ayen ara yeḍrun tura di tmurt. Kra f ayen i yecna ara t-nẓer tura, ama d ayen yeɛnan tasertit, ama d ayen yeɛnan taqbaylit, nekkni s teqbaylit, ama d idles, ama tutlayt, kra i f yecna ara t-nẓer tura. Nekkini ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, liḥala-agi i tella teqbaylit, liḥala-agi i tella di tmurt, i lukan Meɛtub Lwennas mazal-it dagi, taqbaylit, tamurt taqbaylit, neɣ nekkni s Leqbayel, liḥala-nneɣ ad tili akken tella tura lukan yella Meɛtub, neɣ akken nniḍen. Axaṭer necfa di tefsut-nni yakk taberkant, deg igad yakk i yettwassnen inaẓuren, d Meɛtub Lwennas, di Fransa, d netta i d-yettɛeddin yakk di tiliẓri, ayennat n Fransa, netta i d-iheddren ɣef tmurt, netta i yettazzalen, netta i yettnaɣen ɣef teqbaylit, ayennat di tefsut taberkant. Ama tura, ad nettwali tura kra i yeḍran di tmurt, am akken ixuṣ Meɛtub. Ixuṣ-aɣ aṭas Meɛtub nekkni s Leqbayel, ama i tmurt n Leqbayel. D wagi i d-nniɣ, lukan yella ass-agi, ur umineɣ ara ad nili nekkni, ayennat di liḥala-agi nella. So, maca Meɛtub Lwennas ad d-iniɣ, nekkni ɣur-neɣ iɣab kan, ma tuɣact-is mazal-it tella, ṣṣut-is, ayen i d-yeǧǧa, ama d isefra-ines, ama d imeslayen ɣef tmurt, ṣṣut-is ay yettbeɛziq, u mazal ad yebbeɛzeq i lebda. 25, nusa-d ad s-nerr tajmilt i Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ben, il a toujours voulu rester immortel. Il a réussi à le faire avec son combat. Il a toujours dit les choses telles qu'il les pensait. Puis, au bon moment toujours. Donc, il a été courageux, ad t-yerḥem Rebbi. Il a dit ce que tout le monde voulait dire, mais pas à voix haute. Donc, il a porté la kabylité, la berbérité dans tous ses messages. Puis, je pense qu'il y a encore des siècles et des siècles, ça va être le symbole du combat kabyle. Nusa-d ad s-nerr tajmilt ass-agi le 25, 25 ans déjà, ça passe tellement vite. Puis on a voulu marquer cette date symbolique de son assassinat. Puis j'espère aussi qu'un jour ad d-iban ṣṣeḥ ɣef lmut-is. Ad s-nessaweḍ talwit d ṛṛeḥma, ncallah. C'est vrai que physiquement, yemmut, il est parti, mais le patrimoine-is, ayen i d-yeǧǧa, jamais ad yemmet. Et que ce soit dagi neɣ dihin, un peu partout dans le monde, le respect-ines ad yeqqim i lebda. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ diɣen ɣef lmut-ines, c'est vrai que ça, fkan-d, amek ad d-iniɣ, yeǧǧa-d des choses ici, l'œuvre-ines mazal continue, mais lukan mazal-it, lukan ad tili, ad ilint leḥwayeǧ xir n wannect-agi. Acimi? Asmi t-nɣan, c'est comme si am akken teɣli-yak tɛerṣet seg uxxam, c'est-à-dire, les fondations, c'est comme un pilier qui est parti. Mais malgré ça, la relève tella, u mazal ar zdat ad tili plus que ça, parce que ayen i d-yeǧǧa netta, icerrew-it-id deg zzman aqdim, dans la culture, dans le passé, yeḥya-t-id, u jamais ad yemmet. Idir Ẓahir, tuɣem talmit i tettwalim di TQ5, twalam-d ɣas akka i d-yeffeɣ yiwen n usaru, ɣas alamma iqeddec fell-as aṭas aya, iɛedda-d iḥricen niqal, tura iɛedda-d am akken yella, aṭas i t-iwalan, asaru ɣef tudert n Meɛṭub Lwennas, a wi yufan ad nẓer tamuɣli-s netta, d acu i t-yeǧǧan iruḥ ad inadi ɣef tudert-is, ad tt-id-iḥku akka i tt-id-twalam di TQ5. Azul fell-ak a Yidir. Azul, tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan ad iniɣ yiwet n lḥaǧa ɣef Meɛṭub. Nezmer ad d-nini belli argaz lɛali, nwali ma yella argaz yella lɛali-t, amek iqabel lḥif di ddunit-is. Akken qqaren di tmurt, di lḥif i d-ittban wergaz, d win iṣebren i laẓ, di lḥif i d-ittban kulci, inaɣ. Eh ben, par exemple, argaz ma yella lɛali-t, ma yella yettsufri aṭas, ma yella yettwat, ad yexdem lxir. Xas ma yella xedmen-as ccer, ad yexdem lxir. Yir argaz, ma yella xedmen-as ccer, ula d netta ad yexdem ccer. Meɛṭub Lwennas, netta yessufri aṭas, sɛeddan fell-as lbaṭel, wten-t s xemsa terṣaṣin, yesɛedda snat ssmanat akked irebraben, yessufri aṭas, lameɛna yeqqim d argaz lɛali, yexdem lxir xas yessufri aṭas. Mais d acu i k-yeǧǧan keččini truḥeḍ, tnudaḍ, teɣriḍ fell-as, armi tewwḍeḍ tessufɣeḍ-d asaru s wazal-is, ssaɛa d uzgen, anda i tt-id-tewwiḍ seg wasmi ilal alamma yemmut? D acu k-yewwin akka ɣur-s? Axaṭer Meɛṭub Lwennas yuklal annect-agi. Yefka iman-is d asfel i Leqbayel, yuklal ad s-nexdem xersum un documentaire s teqbaylit taqurant, ɣef tudert-is, ad ẓren medden acḥal yessufri ɣef lǧalt-nneɣ. Zahir, atan ihi tekfa tejmilt-agi terram i Meɛṭub. A wi yufan ad d-tiniḍ keččini ass n yiḍelli telliḍ di tfaska n tuɣac n unẓul neɣ Festival des Voix du Sud, tura atan aql-ik daki di tzeqqa-yaki neɣ deg umraḥ-aki neɣ daki di Britannia Park, d tajmilt i Meɛṭub Lwennas, 25 iseggasen n tmenɣiwt, d acu d aḥulfu-inek? Ass-agi, am yal aseggas, nettas-d s twacult tameqqrant, donc d tawacult i d-nettas ar dagini. Am yal aseggas bac ad d-nemmekti azamul-agi ameqqran i ɣ-iruḥen, ṣafik 25 iseggasen-agi. Donc bac daɣen même arraw-nneɣ, ɣas akka d-kkren deg lɣerba, ad sellen quand même i Meɛṭub Lwennas, mačči d tizlatin kan. Tella teqbaylit, tella tilelli, tella taɣdemt, la justice daɣen. La quête du bonheur daɣen. Voilà, donc yejmeɛ-itent-id akk Lwennas deg tigad-agi. Je pense mazal ur neẓri ara azal n urgaz-agi, mazal ar tura ur d-nfaq ara, ɣas akka 25 sna-agi i iɛeddan, mais la ttwaliɣ am akken-nni mazal teḥma tiyita. Dans le sens ar tura ur d-nfaq ara d acu i ɣ-iruḥen deg urgaz am wagi, xaṭer ad d-mmektiɣ kan belli zgelli kan newwi-d tizlit-nni Tissirt n nndama. Ad twaliḍ, teffeɣ-d 86 waqila, 86. Il avait 30 ans. Mais ad twaliḍ lehdur i yellan dinna, ad d-tiniḍ d argaz n 80 sna. Yerwa leɛqel, yerwa, voilà. Puis juste de se rendre compte, les œuvres i d-yeǧǧa en 20 ans de carrière, c'est une carrière i yesɛan leɣri s waṭas. Yeɛni yessufeɣ-d sin tlata les albums i useggas. Il était prolifique, mais c'était toujours de travail de qualité, ama d isefra, ama d aẓawan, ixeddem toujours la recherche. Taggara-nni nwala akk amek i iruḥ yejbed ciṭuḥ ala style-agi n cceɛbi, ixdem des œuvres ur ttmettatent ara, puis il a été visité le répertoire n cceɛbi, par exemple. Ixedmen imeqqranen akka am Lɛanqa, i yexdem Buǧemɛa Lɛanqis, am ara s-iɛiwed, c'est-à-dire tetteffeɣ-d, c'est une œuvre du jour. Puis yefka-yasent ṛṛuḥ, yefka-yasent telqay, c'est-à-dire amek akken, yefka-yasent la dimension de l'éternité. Voilà, yefka-yasent un souffle de l'éternité. Donc c'est l'immortalité-nni i d asent-id-yerna, xaṭer d tizlatin i icebḥen. D ayen ay yexdem, ma tt-ixdem daɣen netta, c'est yettak-as ṛṛuḥ, et puis c'est-à-dire tetteffeɣ-d du profond de l'âme-ines, amek ad k-d-iniɣ. Mais ce qu'il faut retenir, voilà, yemmut, nɣan-t à 42 ans. Une vie quand même à 42 ans qui est comme relativement courte, mais twaliḍ ar win i d-yeǧǧa, zeɛma amek ad k-d-iniɣ, il y a un facteur de foisonnement i ilaq ad s-nexdem i la carrière-ines. En 20 ans de carrière, je pense, c'est quelqu'un qui a laissé la trace pour 80 ans facilement, hein. 80 sna neɣ ɛeddant akkit i yezmer ad ixdem yiwen annect-n akkit, mais netta en concentré. Voilà, donc ilaq ma tḥesseḍ i Meɛtub, ilaq as-ternuḍ ciṭuḥ n waman. Tu vois, comme c'est concentré, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt i kra n wid i d-yusan, d tajmilt i s-nettarra yal aseggas, ur ilaq ara ad t-nettu wergaz-agi. Tirget-iw texsi, siwa tissirt n nndama i d-yeggran teẓẓay. Taqsiṭ n ddunit yecfa-yas-d mkul lawan. Ḥsen lǧuǧ-agi deg wul-iw yefka iẓuran. Swayeɣ s imeṭṭawen-iw iḥer yakk deg imeḍqan. Akka i nusa ɣer taggara n tedwilt-agi i nefka ilmend n usmekti wis 25 n tmenɣiwt n Meɛṭub Lwennas dagi di Ottawa, anda tiddukla la KOH s tallelt n la chorale Tilelli heggan-d akkaki asmekti tis rebɛa n lqern n tmidi n tmenɣiwt n Meɛṭub Lwennas. Sya nemlil d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.